Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Di sana Ambo. Marhaban ya Ramadan, maaf lahir dan batin. Taqabbalallahu minna wa minkum taqabbal ya karim. Awak to the point saja ya. Itu iku mode masker iku ko. Kalau indak baraja dulu, sesudah baraja tuh kalau ndak menuntui, ndak menghasilkan pitih. Kalau ndak menghasilkan, kalau cuma baraja jika ndak menuntui, ndak kado amal perbuatan do. Jadi segala sesuatu itu ndak ada nan instan do sana. Lah jalir sana. Jadi sehubungan gala pangulu datuk pandito Malin Monti du Balang termasuk penerus gelar kerajaan dan kesultanan, kalau nol kaderisasi, ndak pernah baraja, ndak pernah menuntui, ndak pernah dibimbing, ndak pernah dihantarkan oleh ahlinya, itu sama aja magian lampu kena ketek. Lah jalan itu sana. Jadi ndak usah lah bajutaan musaji dibangun. Lah, ndak perlu puluhan ratusan balai adat itu dibangun do. Kaderisasi utamuan. Lah, datangkan tokohnya siapa peti mungkin kalau salah mau kau inyak seperti cuma kati tidak mempan tu do. Buku-buku apa lagi kalau pada jadi buku tu kitab mati nama tu sana. Ndak bisa tu do bertanya jawab. Lah kalau ndak ada untuk sementara Ambo tampil sebagai tokoh itu tu. Lah kalau di katuan lai mengikuti proses bimbingan hantaran kaderisasi, termasuk ketua Elkam, seluruh anggota Elkam, MTKam, AMAAM berbagai-bagai lah namanya, sampai kini go ndak ada kebaikan timbul do, ndak ada amal perbuatan do, kasado-sadonyo tu euforia aja nyo. Lah cali lah masalah nang karuhan nang kusui kini go nang penceramah pencuri adat tu dapat piti tu melengah lah inyo kerajuannya tu indak ada orang mengarati atau indak ada orang dah ceramah 2 jam 3 jam 5 jam tu jo ndak peduli tu dah sana nang tengah-tengah masih jo menang-nang orang tu masih jo mengeluarkan piti undang-undang orang tu inyo kalau mau undang pembimbing penghantar tu minimal seminggu, minimal 30 hari minimal. Cari aja lah di sana orang sekolah baraja go untuk sarjana tu berapa tahun di sana. Cuman kalau awak Minang go punya cara kilat. Aja mbak tele-tele aja di sana. Tolonglah bagian video go masukinlah